Tveir nýjir íþróttasalir í nýrri viðbyggingu við Íþróttahúsi Grindavík voru formlega vígðir sunnudaginn 2. febrúar. Bjarni Már Svavarsson, formaður ungmennafélags Grindavíkur, segir að nýju salirnir verði frábæri viðbót og munu gjörbreyta æfingaaðstöðu félagsins. Ungmennafélag Grindavíkur fagnar 85 ára afmæli þessar mundir. Er að ræða stóran keppnisvöll fyrir körfubolta, alls 900 fermetrar að flatamáli og annar minni salur fyrir aðrar greinar. Samtals er nýja viðbyggingin rúmlega 2000 fermetrar að stærð. Framkvæmdir við hana hófust í lok árs 2017 en aðalverktakinn var Grindin EHF. Bjarni, hvaða þýðingu hefur þessi nýji salur fyrir ungmannafélag Grindavíkur? Það hefur bara mjög mikla þýðingu. Þetta breytir því að nú höfum við tvo stóra körfuboltavelli til að æfa körfubolta og aðrar íþróttir. Verða minni árekstrar. Mun þessi salur, nýji salurinn, hvað verðið eingöngu með körfubolta hér? Til að byrja með allavega, já. Hinum megin eru línur fyrir allar aðrar íþróttir og skólinn nota bæði húsnæðin. Þannig að það er æfingarnar verður og skóli verður allir fyrr búnir á daginn. Nú hefur félagið verið stórt í körfubolta, kalla og kvenna og yngri flokka. Hvaða aðra greinar eru góðar hjá okkur? Það eru sjö greinar hérna. Það er judó, taekwondo, fótbolti, karfa. Við erum í hjólreiðar, fimmleikar já. Og judó og taekwondo fá nýja aðstöðu sem er hérna upp á annarri hæð. Sem er bara mjög gott af því þau hafa yfirleitt verið á hrakhólum og oft þurft að fella niður æfingar út af erfiðdrykkjum eða körfuboltaleikjum þegar þau voru í andrinu hérna. Þannig að þetta mun breyta mjög miklu? Það breytir öllu. Það er mikill íþrótta áhugi í Grindavík? Já, það hefur verið það lengi. Man ekki hvort það eru 800 nemendur í skólanum. Ég bara er ekki með tölurnar alveg á hreinu, en 450 skráðir iðkendur. Og einhverju jafnvel í stunda jafnvel meira en eina grein? Já, hérna er kerfið þannig að þú borgar eitt æfingagjald og mátt æfa alla greinar fyrir lítið æfingagjald. Mér minnir að það sé 45.000 á ári. Við vígslu athöfnina var einnig undirritaður samstarfssamningur við dr. Janus Guðlaugsson fjölþætta heilsueflingu eldri borgara í Grindavík en hann hefur náð frábærum árangri með hana í Reykjanesbæ þar sem hann hóf verkefnið en einnig í Hafnarfirði.